Yesu nashimwe. Ya amen. Magaze ngahomba gushimira Imana ko yankoreye. Muzi gituma none mvuze ukuwaye. Jewe ndaza kandi. Yesu nashimwe. Ndashimira Imana ko yankoreye igitangaza ikankiza ingwara. Abaganga b'abana b'abantu bari bizeye ko ntazokira. Ntivyari vyoroshe umunsi mva kwa muganga. Muganga yarambwiye ingwara ndagira ubwoba. Ndiyumvira nti none ndumujene ndaza kubwira abantu ko ngwaye ino ngwara. Ndayigira ibanga ariko harabamwe bamwe ndayibwira. Zikutana twenga ubu mbona uri kuratwenga. Birangira imenyekanye ariko ndashimira Imana ko yampaye kwihangana. Pasiteri wacu naramwandikiye nihebuye narandise umutima. Ndamushimiye yuko adahebuza nkuko abisi bameze yarandemesheje. Nibuka yanyakiriye ari rendi aransengera. Ndashimiye Imana yuko yankijije. Ubuye nkaba naragiye kwa muganga bagasanga atangwara nimwe indimo. Bari bakubwiye zingahe kwanza? Yesu nashimwe. Amen. Je ingwara bambwiye nitegereje uko ngana nuko nari imeze narabona koko katazindimwo ahubwo natahuye karaba daimoni kuko bambwiye yuko ngwaye ingwara y'amafyigo bambwira yuko ngwaye gute nyitegeza nkavuga none ko ngana uko ndayigwaye gute ariko ndashimira Imana ko yankijije uyu musi nkaba nshobora kwicara iminota ishika 30 kuko ngeze kwicara byaranka ndagera ahantu ndabwira Imana nogamana nimba umwana w'amezi angahe yicara bigakunda je mfise imyaka 20 ningahe nije nticara bikunde ariko uyu musi mpagaze imbere y'Imana ndayishimwe ko yankijije uyu musi nkaba ntambuka nkaba nicara amasaha yose nshatse nkaba mva hasi aruko ndabikeneye kare naho ramva hasi kumva zukwanka ko nicara ariko ndashimira Imana shimira n'abakozi b'Imana shimira na mwarimu wacu Bosco yarandemesheje aranyigisha ukuntu nosenga. Ndashimira Imana ko yagiye inambohora n'uburyo noyikorera abumvise gushima kwanje Imana ibahezagiye. Amen. Azurindire gato. Ndabivuga ukuntu wambwiye hari kibazo. Imana idufashe cyane. Yaranyandikiye ari mwijoro hari mu masaa 8:30 z'ijoro. Ndiko ndasenga muri aka message kiwe karaje mpejeje gusenga nicaye. Yanyandikiye ngo pasite. Ngo jewe ngo ejo nzoza kwitunganya ngo mu mwanya nitunganye kuko ngiye gupfa. Ndashaka uzoze gusa umfashe niyeze kubera ngiye gupfa. Ndamubwira ngo ivyo nibiki ngo ya nta kindi nkeneye jewe ngiye gupfa. Ndamubwira aranyankira neza. Ndamubwira ni ejo uzoze tuvugane. Hari kwa Mungu narindushe hari kwa Mungu mu masaa 8 z'ijoro uko wanye mwijoro. Aranyandikira acambwira uko je ngiye gupfa ngo ndumva ko ubuzima bwanje bwarangiye. Abuzizi mugabo yanyandikiye ingwara acashira ko nibindi twari tumaze iminsi tumusengera avuga ni none ibi bintu je umva no bibanaho ntindapfuye biraheze. Ndamubwira ni uzoze tugusengere. Araza turamuganiriza turamwibutsa ibintu Imana yagiye imukorera naho yagiye imukura avuga ni ibi sikigoye imbere y'Uhoraho. Imana yakoze vya bindi nibindi irabikora mu izina rya Yesu. Baniza bamubwira ko agwaye amafyigo ni kuvuga ntago bayimubwiye kubera ko batabibonye kandi urumva ko nawe kwicara cyari kibazo. Urumva ko hari ibimenyetso byari byamaze kuza ku mubiri wiwe. Turamusengera ndabwira na mwarimu akamuba hafi tumuganiriza tumusengera ariko none raba ndamubonye cyane umva ndashimiye Imana. Dukomere Imana amashi menshi ko Imana yacu ari Imana y'amahigo ya kabiri urashobora kwisubira mu kibanza ariko nta hoteli. Haleluya.